formally opened a criminal case against the suspended Chief Executive Officer of the Independent Development Trust, Mr. Borgo Malaka, and the IDT spokesperson, Mr. Pasha Magalan. Umphathisa wemisebenzi yoluntu uDean McPherson uthi umangalele umlawulo inhloko onqunyanyisweyo we-IDT uTebogo Malaka kunye nesithethi sakhe uPasha Magolane. Mapolisa abamba abarhanelwa kuqoqo le-Operation Shanela eSandton eGauteng namhlanje njengenxalenye yephulo lokulwa ulwaphulo-mthetho kweli. In Tracy, we have lost a dedicated prosecutor, a lawyer with integrity, a hardworking public servant, and a patriot. But it's very rare to find in our country. Umphathisa wezobulungisa uMamuloko Kubai uthi ugetyengwa kukaTracy Brown akuyolahleko kusapho lwakhe kuphela, ilahleko kwilizwe loMzantsi Afrika ngokubanzi. Sinamkele kwindaba zethu andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Msonsondo. Umphathisa wemisebenzi yoluntu neziseko zophuhliso uDean McPherson uphawule ngezityholo ezambethe intloko elawulayo yequmrhu ye-IDT uTebogo Malaka omisiweyo enkomeni ndawonye nesithethi uPasha Magolane okukulandela izityholo eziqatha ezikhatshwa bubungqina bevidiyo nemifanekiso zephephandaba iDaily Maverick zokuzama ukufumbathisa intatheli uPeter Louis Mayberg kwilinge lokuzama ukuba angabhali ngemikhwa yesisibini emibi. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu uthi ebethe gqolo ukujongwa ngecala leliso kwinto akholelwa okokuba liphulo lokurhuqela eludakeni iinzame zakhe zokuzisa uzinzo nolawulo olungqalileyo kwiqumrhu le-IDT. Uthe ke ngoko uthabathe isigqibo sokuvulela ityala ukaMalaka kwakunye nesithethi uPasha Magolane. I can therefore confirm that earlier, a short while ago, I formally opened a criminal case against the suspended Chief Executive Officer of the Independent Development Trust, Mr. Borgo Malaka, and the IDT spokesperson, Mr. Pasha Magalan, at the Cape Town Central Police Station. I have personally been the target, and Ms. Hill, by the way, of coordinated disinformation campaigns, fake news articles which were published by outlets and even on the front page of some newspapers, and then they had to retract them once the evidence was put on the table. Anonymous social media accounts and bot networks have been used to spread lies and attack our cleanup efforts. Uhlamele mgama ngelithi ukwathethane namapolisa okokuba qhuba uphando olunzulu ngezi zenzo zobuqhophololo. I have also laid numerous charges with the police to investigate firstly, the attempted bribery of Mr. Mayberg and whether any other journalists were approached or offered similar inducements. And I really do encourage that members of the media, and I know of one who has been approached, to please speak out and also bring that information forward to law enforcement agencies. Ngelixa eqinisekise onondaba kaMcPherson okokuba eliqumrhu le-IDT alisokuze liphinde libe lithafa lobuqhetseba nolawulo olugegileyo. Mapolisa kwiphondo iGauteng namhlanje abamba iphulo lawo loqoqo izithuthi eSandton ngelizama ukufumana abarhanelwa ababandakanyeka kulwaphulo-mthetho. Umkomishina lamapolisa kweli phondo Njengelethomi Emthombeni uthi abarhanelwa ababanjiweyo namhlanje ngabo babandakanyeka kumatyala okuxhatshazwa kwabantwana nabasetyhini. I-Operation Shanela iqale phezolo kweli phondo kwaye sele kubanjwe abarhanelwa abangaphaya kwewaka ngamapolisa aseRhawutini. We look quite seriously on the most wanted suspects. I must just indicate that we started yesterday as a province. We managed as a province to do suspect raiding. We managed to arrest 1,100 wanted suspects, of which 250 is gender-based violence. Abarhanelwa ababanjiweyo baquka abo babandakanyeka ekundlandlathekisweni kwabantwana nabasetyhini. Of course, on this space, with this Operation Shanela 2,
In this space, we managed to arrest 65 illegal immigrants. Liquor outlets, it is one of our focus area. We managed to close 4. Kulindeleke ukuba eli phulo liqhube kwizithili ezahlukeneyo kweli phondo laseRhawutini. Balishumi lesibini ozamazama bavele kwinkundla kamantyi eBarberton eMpumalanga namhlanje ukuzokuthi gangu kungozamazama abangaphaya kwama500 ababanjiweyo kanti baza kuphinda bavele kwinkundla kamantyi kule veki izayo ngoLwesine. We have a situation whereby we need to divide people into different stations. There are different stations that are housing them, as you are asking. It's correct, we got some at Barberton, we get others to other police stations because we can't keep all of them. Because what all of them in one police station, the reason is that we are actually still doing our normal policing as well. We need the cells as well. That's why we are keeping them in different police stations. But everybody got a space to be housed in. Ojengene nokhuseleko loluntu kweli phondo uJackie Masiye uthi babila besomo ukuqinisekisa ukhuseleko kulo mgodi. The mine that we are talking about, that we are at the Sheba mine, is as old as 140 years. It's an historical mine. The challenges that are faced, they are not new. Ours now, we ought to have that political will, all of us, to come and address these challenges that are facing our people, because it's not a responsibility of the mine as the private sector alone. Because what happened in the mine, they also affect the community. Barberton, as you have noticed, it's a small area, but the crime stats that are coming out from the recent crime stat that has been released by the minister, it indicated that Barberton is up there at the level of the top 5. It's a concern for us as a department, because that is our responsibility, that we must look after the community. Ukwabulele nentsebenziswano yoluntu namapolisa ekubanjweni kozamazama. You will note this is not the first operation that we have conducted. The first one, that was Pilgrim Rest Sabi. Through the assistance of the community, we have able to arrest those who have arrested. Also here, the security personnel of the mine and also the community itself, because they are also affected with the crime that are happening around that. So the collaboration, we appreciate and say let's keep that momentum. Let's make sure that we work together as a team. That responsibility, it won't be responsibility of SAPS alone. So it's a collective responsibility. All of us, we ought to come to the party, because crime does not color, it affects all of us. Umphathiswa wezobulungisa uMamoloko Kubayi uthi ukugetyengwa kukaTracy Brown akuyolahleko kusapho lwakhe kuphela, ilahleko kwilizwe loMzantsi Afrika ngokubanzi. Oogxa bakaTracy Brown empangelweni bavume ngazwinye ukuba lo kaBrown bengumtshutshiso okhaliphileyo ochula ukunyathela xa esenza umsebenzi wakhe. She was one of the best prosecutors we know. Tracy made excellence look effortless. She had a way of separating between prosecuting someone and persecuting someone. Her cross-examination, you will think that it's an interview with an accused. We've got some of us when are doing cross-examination, they will shout. You will find that they are taking it personally, but not her. Umphathiswa ujongene nokhuseleko loluntu eMpuma Koloni uthe icace ukwekata emhlophe ehlungwini okokuba amagosa omthetho abulawa ngenxa yokukhusela uluntu kwizikrelemnqa. We suspect that prosecutors and law enforcement officers are murdered for upholding the rule of law and protecting their communities. Ukusweleka kukaTracy kukwachazwe njengeduma elingophiyo kumzi wabatshutshisi, igqwetha ebelizinikele lingenamkhethe liqinisekisa okokuba uluntu lukhuselekile kwimigewu elungcungcuthekisayo. In Tracy, we have lost a dedicated prosecutor, a lawyer with integrity, a hardworking public servant, and a patriot. That is very rare to find in our country. Her untimely death is a huge loss
to the Justice family. Death has robbed us of a warrior of justice who prosecuted without fear and favor. As our hearts are heavy with pain and grief and mourning Tracy's life, we're also here to celebrate a life well lived, a life of a person who found a purpose and she pursued it relentlessly. Tracy worked to ensure that the perpetrators of domestic violence, assault, and other gender-based violence matters are punished and removed from society to prevent them from inflicting further harm on their victims. Kambe umphathiswa uhlabe ikhwelo lokokuba kulandelwe umzila womsebenzi kaTracy wokulwela ubulungisa ngalo lonke ixesha. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Ojongene nezolimo KwaZulu-Natal unkosikazi Thembeni kaMadlopha Mthethwa ubamba indibano namafama imibutho yezolimo kunye neengcali kweli candelo phantsi komxholo othi #Let'sMakeAgricultureFashionable. Le ntlanganiso iza njengoko amafama kulo lonke iphondo esaqhubeka nokutsala nzima kulandela iintlekele ezininzi ezonakalise umhlaba, izityalo kunye nemfuyo. Emva kokunikezelwa kwentetho yomgaqo-nkqubo yohlahlo lwabiwo-mali kwindlu yowiso-mthetho yephondo kwiveki ephelileyo, umphathiswa ubone kubalulekile ukuba athethathethane necandelo lezolimo ukuze kuqwalaselwe imiba echongwe njengebalulekileyo kweli phondo ukuze kuqhutywe inguqu kweli candelo, ingakumbi kumafama athe athwaxwa sisifo sochwane nenyebethu. Amafama aphuma kumacandelo ahlukeneyo kwezolimo atshintshisane ngeqonga evakalisa izikhalazo kunye neengcebiso zawo ngokuphathelene nophuhliso kweli candelo. Government has made very good progress in dealing with food security. However, we do have some gaps of stakeholder engagement and involvement of private sector in assisting the government in dealing with food security. Sishodelwa amadiphu. Uma sekuphume isifo samatele kuyaye kudinga ukuthi kuyosetshenziswa idiphu. Uthola ukuthi abaningi abavelelwe inhlekelele yesifo insuku zonke abawasebenzisi amadiphu. Bese kuba ukuthi manje sekufuneka kube kunonquzulwano phakathi kwabasebenzisa amadiphu insuku zonke nabangawasebenzisi. Esifisa ukuthi umnyango nawo awungenelele ucacise ukubaluleka kokuhambisa inkomo emadiphini. Ngesikhathi kade niye kwimbizo ya minister, ama-farmers ashiwe ngaphandle. Kanti phela uminister mayibiza imbizo kufanele kube khona inhlelo ezenziwayo ukuthi ama-farmers ayiswe kulezi imbizo ukuze balalele ukuthi yipi direction ekufanele ithathwe. Umphathiswa ojongene nezolimo ephondweni uthi ubonisene nomphathiswa wezolimo kuzwelonke ukuba kubekelwe bokucala uhlahlo lwabiwo-mali lokunceda amafama athe athwaxwa ziintlekele zendalo. I decided to call the officials and say we have a challenge here. Let us work together and also let us meet the farmers and work with the farmers. And we are happy with the systems that are in place. Uthi kuza kubakho intsebenziswano namacandelo ohlukeneyo ezophuhliso nazaqinisekisa ukubonelelwa kwamafama achatshazelwe zintlekele zendalo nokuqinisekisa ukhuseleko lokutya. Usapho laKwaZulu-Natal luthi luphila ubomi bentshontsho emva kokuba ikhaya lalo liye latsha emva kokuqhushumbiswa kwinyanga ephelileyo. Olu sapho luthi phambi kokutsha kweli khaya kwaye kwangena amadoda exhobile ngelinyanzelisa ukuba baphume baphele kulo nanjengoko sele lithengiselwe omnye umntu. Idabi lesiqinisekiso sobunini bekhaya likhokele kwisehlo esimanyumnyezi sokutshiswa kwalo. Ingxelo zithi elikhaya lantunyekwa ngomlilo ngumzukulwana nosele luthengisele olunye usapho. Oyedwa wabo omdala owumzukulu wase eqhamuke sephethe ngizothini i-deed of sale angazini leya khona nje iform ayiletha esezositshela sihleli njalo ekhaya yena usahamba ukuthi ene lo muzi usudayisile. Ngomhla wama-29 kuJulayi indlu yosapho yatshiswa ngento ekholelwa ukuba sisiqhushumbisi. Sasilele thina baqhamuka bafaka ama-petrol bomb. Sabona ama-petrol bomb ngoba kuthulekile uvena ubone ngey'gebengu ebusuku bayenza ebusuku lento. Uvena ubone ngey'gebengu nje ebusuku. Olu sapho luthi
Emva kokuba lurhanela ukuba umenzi wobubi nokuba ililungu losapho liye lavula ityala kwisikhululo samapolisa sasekuhlaleni. Amaphoyisa amthatha lo dadewethu ukuze a-check ubufakazi, aphinde ambuyisela athi amaphoyisa ubufakazi abukho. Usapho lubongoza urhulumente ukuba ancedise ukwakha kwakhona elikhaya. Okwamanje sihlele emzini yabantu, sihambe sihlala nje okwamanje. Nanokuthi-ke bandla usizo esidingayo Nkosi yami, siyacela ukuthi engathi besingakhelwa umuzi, ikhaya siyadinga la kaMchunu. Isebe lokuhlaliswa koluntu ligxeke kabukhali ukuthengiswa kwezindlu ze-RDP. Kuyadabukisa ukuthi kulesi sikhathi sikusona fangabe sonke siyagubha ukuthi unyanga besifazane kodwa kunomama ongenayo indawo yokuhlala. Ungqongqoshe ke uSiboniso Duma uyagcizelela ukuthi fanele siba support omama, ingakho ke ecela inhloko yomnyango ukuthi isondele kulolu daba kanye nabanye abasebenzi base ku department. Okunye futhi okubalike kakhulu ukuthi ke ungqongqoshe usanda kuxwayisa ukuthi akuvumelekile ukudayisa indlu yomxhaso. Uma umuntu esehlala endlini yomxhaso ungakapheli iminyaka ewu8 akuvumelekile ukuyidayisa, noma isiphelile iminyaka ewu8 akufanele uyidayise indlu. Akukho emthethweni, fanele wazise umnyango wezokuhlaliswa kwabantu bese kuba uwona ozosho ukuthi ke uyenzani indlu, okujwayele ukuthi kwenzeka ukuthi indlu lesiyithathe bese sinikeza umuntu okuyilist. Isebe lithi nabani na ofunyenwe enetyala lokuthenga okanye lokuthengisa indlu esisibonelelo sikarhulumente ngongekho umthethweni uza kujongana nengalo yomthetho. Orlando Pirates iliqule yaligangatho kulungiselela lesizini njengoko liqela lizakuqhubisana nesikhukhune United ngomgqibelo kumdlalo wokuqala weBetway Premiership noza kudlalelwe Orlando Stadium eSoweto Gauteng. I-Orlando Pirates kuza kufuneka iwuchomile umgangatho xa iqhubisana nabafana baka-Eric Tinkler nabagqibe kwindawo yesine kwilog kwisizini egqithileyo. Okwenza unike umdlana kakumbi lo mdlalo kukuba omabini lamaqela eqale kakuhle lesizini emva kokuphumelela imidlalo yawo ye-MTN 8 kwimpelaveki egqithileyo. We know Sekhukhune, it's a strong team. Of course, they have a new signing. We have seen that. We have analyzed that team with our department of analysts. We have some information, of course, and we are working on that. Still tomorrow, again, last day to sharp our team. Ukanti ucaptain weliqela uNkosinathi Sibisi uthi bajonge ukwenza ngcono kule season emva kokuba izigamagebhula zigqibe kwindawo yesibini isizini ezintathu zilandelelana kwiBetway Premiership. The previous season was so close but yet so far, in terms of the Nedbank, in terms of the league and in terms of the Champions League as well. So I think we know what we can do, we know what we're capable of, and I think within the whole group there's belief to say why can't we go all the way, in all competitions. Abadlali abatyikitywe leliqela abafana nomdlali waphambili uAswin Police kwakunye noSipho Mbule ngabo kujongwe ukuba baza kuba likhubalo kumsebenzi kacoach Abdeslam Owado kule season. Bajela kahle ejimini and nathi siba welcome kahle, and yeah, they're doing well and they're coming gradually, so we hoping to get more points kule season. Ukanti onke amaqela eBetway Premiership aza kudlala imidlalo yawo yokuqala ngalempelaveki nalapho intshatsheli ezikhuselayo iMamelodi Sundowns iza kundwendwela iChilli Boys eGqeberha. Enkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa edeskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam lemozulu mna ke bethuna igama lam ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje nansi imozulu masivule ke mbukela apha ekhaya kaloku isiphawuleni bethuna iziganeko zemozulu mvanje ngamandla ke kaloku phansi ngomso futhi kusukela ekseni nangemva kwinangomselo kumnandi apha eMzantsi baconge kamnandi futhi ilanga ngamandla apha kwingingqi zonke zikuntshona yilo Mzantsi noxa khona amafu ebikwe kakhulu nje kwindawo zonke nje zizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika bukele ekhaya ngokubanzi bethuna masiphawuleni kaloku ke amaqondo wakho phansi naphezulu sivule kaloku ngephulo lokuqala ke kuphaya kaloku eMpuma Koloni ngamandla bethuna phala ko-Alvane Jamestown nasekhomani futhi naso lanqele phaya ngaye la 2 degrees bayivale beyisonge lamini futhi ngaloo ntsibekelo yonke nje lamva kwedila yayo ngomso kanti ke mbukele ekhaya baphila ngolu hlobo bona phaya ephondweni kaloku elise-Free State futhi ngamandla mbukeli kwingingqi ezizinze kumbindi welaphondo njengaphala ko-Bloemfontein futhi kwasekuseni futhi loo ngqele nguye futhi ke la 5 degrees nansi bethu kwakhona futhi kaloku imozulu
ephondweni lasentshona koloni ngamandla futhi kwimpuma namazantsi welaphondo ndawo ezifana phalo ke George kwasekuseni futhi nazo zonke zoziphaluka yilonqele nenkwanca ngaye kaloku la 7 degrees bethuna chungcembe nam kwakhona ngokubanzi phaya ephondweni elisa Northern Cape ngamandla mzontsundu phaya kumantla futhi welaphondo kuRoman kwasekuseni futhi bevuswa yilonqele ngaye kaloku futhi ke la 3 degrees ngokubanzi kwakhona buthi ke lekhaya wam nansi kaloku bethuna imozulu phaya ephondweni eliphaka lokhu lona futhi northwest ngamandla futhi ke kumazantsi welaphondo Moruleng kwasekuseni futhi kucwenge kamnandi emva kumini ngomso beyivala beyisonga ngaye ke la 19 degrees bethuna ngokubanzi futhi ephondweni eliseGauteng ngamandla ke bekele kundlunkulu welaphondo phako Pretoria kwasekuseni futhi ngaloo mafa ngephi ngo6 degrees naphako Bonkonspruit ungabanda xa bevuka phaya ngenxa yakhe la 2 degrees bukele ekhaya masinyukeni ngokubanzi sijonge kaloku ephondweni futhi eliseLimpopo ngamandla mbukeli wamphekaya futhi amazantsi welaphondo bila kwasekuseni inkwanca yingqelana phaya kaloku othabanzima futhi bevuswa lilo kaloku iqanda ekuseni sehle njalo futhi ngokubanzi kwakhona futhi ephondweni elisempumalanga ngamandla mezuzulu apha kaloku phako standard nekuseni futhi nako lama uyibhudla ngokuqatha phaya noxa beyisonga kamnandi nje phaya emva kwedela ngomso ngo16 degrees vuma ke divale ndisonge imozulu phaya ephondweni futhi elizinze kwaZulu Natal ngamandla mzontsuni kwincam nombindi welaphondo Peter Maritzburg ekuseni futhi ngabanda ngo7 degrees naphaya eThekwini futhi bayisonga kamnandi la imozulu ngomso kucwengile mna ndikuthanda kangaka xa ushele miyoli kamnandi mawethu.